Ssalamu ɛlikum. La, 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 la. Mačči wali lɛahd. Ɛahd lwali. Ɛahd lwali lxamis. Sellem an, sellem an, sellem an, sellem an, sellem an. Lwali lxamis Selman. Win rah le cadre? Il est où le cadre? La, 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 mačči hada, mačči hada. Hada تاعكم. Win rah le cadre تاعنا؟ تاوعنا le cadre. Hada هو. يرحم والديكم. Aya, tteklu ɛla Rebbi, ihi meɛna. Aya, première question. شكون؟ حضرة السمو، السلام عليكم. ماذا بينا نعرفوا إذا ممكن، لماذا يعني الناس موتة بزاف من الجزائر، طايحين les grues، يحبسوهم. هذا شيء غير مقبول في الحقيقة، يعني، حضرة السمو. يعني، في الحقيقة، يعني، على بالنا باللي ماتوا شهداء ويدفنوا في مكة، وتقدروا، يعني، حتى إذا تزيدوا لنا شوية فيزا، حتى إذا يموتوا، معليش. Voilà. Yerḥem waldik. Akka teslam ihi, d amek ad d-yenna gma-tneɣ Ǧamal Ddin Ben Cennuf, amek ad d-ihder ɣef lḥiǧ, d ṣṣeḥ, l'Arabie Saoudite-agi ur d awen-d-tefki ara amur-nwen, lḥeqq-nwen, yeɛni, i tuklalem di tmurt-agi n Lezzayer, imi zik nettak-awen-d kan 30,000 n les visas i useggas, ihi tura, puisque kunwi tebɣam, yernu tǧehdem, tesɛam liman deg wul-nwen, seg wass-a d tawt ad awen-d-nefk 100,000 n les visas i useggas. C'est bon? C'est bon. Voilà. Asteqsi wayeḍ? Anwa? Ṣaḥa. كاش من سؤال ثاني؟ Nekkini, nekkini. أنا، أنا سيدي. شكون انت؟ Isem-ik ma ulac aɣilif, anwa d ajernan-ik? Saɛid Aknin من Tadyant, yufeg-aɣ uqermud. Saɛid Aknin yufeg-aɣ uqermud. Ṣaḥa, asteqsi-ik? Awal ɣur-k. بعد بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة على أشرف المرسلين، وعلى سيدنا مولانا وحبيبنا عليه الصلاة والسلام، أخي الكريم. فخامة حضارة عالي أميرنا ملكنا سعادة Asteqsi, mačči d discours-ik. سمو عالي العهد ابن سلمان. يقول بعض الإعلاميون أنكم أنتم الذي أعطيتم أمر بقتل الصحفي خاشقجي. كما تعلمون أن بعض الصحفيون هم الذين يدعون بالخرافات والكذب، وكل ما ينطق به لا اللسان ولا العقل. Voilà, wagi d awal-ay. Au début, tewwiḍ-iyi contre-pied, mais à la fin tfehmeḍ timsal. D akka tettwalim ihi, les journalistes-agi heddren kan, bɣan ad zerɛen lfetna di tmurt-nneɣ, u bɣan ad zerɛen lfetna di tmurt-nwen. Ihi nekkni akka tettwalim, nesɛa l'expérience di temsalt-agi, nezmer ad ken-nɛawen meḥsub d les journalistes-agi, ad ken-yettdiranjin di tmurt, ulac aɣilif, nezmer ad sen-nakkordi l'asile politique akken ma llan, tous les journalistes i ken-yettdiranjin, i yebɣan ad zerɛen lfetna, surtout wigad i yebɣan ad zerɛen lfetna, ma d wigad i yettɣiman tranquille, y a pas de problème. Seg wass ad tawet, neɣ seg uzekka ad tawet, ma yehwa-yawen, tzemrem ad tqerrbem neɣ ad truḥem ar consulat le plus proche de votre domicile. Ad tawim takarḍiwt-nwen ujournaliste, u ad tḍeybem lviza. Nniɣ-awen-d azekka ṣṣbeḥ, neɣ tzemrem ad truḥem tameddit-agi, surtout beaucoup plus tameddit-agi. Tefra? Asteqsi wayeḍ? D ujournaliste nniḍen? Tuggadem, kfan akk les journalistes, dayen. Ah, ṣaḥ. Lyaman a ccix, Lyaman. Acuɣer Lyaman? Lyaman a ccix, Lyaman. Mmuten yakk msakit. Mačči d igira i nexdem, d isyaḥ i d-nesya. Tura nuɣ-d isyaḥ, neɛreḍ-iten-id ma leḥḥun n ṣṣeḥ, asmi ara d-teḥḍer igira imanen, ad ten-nessexdem. Voilà. Nesya-ten pour le moment, nessexdem-iten akk d imɣaren. Teddun, nessexdem-iten akk d temɣarin. Teddun, nessexdem-iten akk d llufanat. Teddun, nessexdem-iten akk d iɣersiwen. Teddun, nessexdem-iten akk d ttjur qquren. Donc, leslaḥ-agi i d-nuɣ, d leslaḥ n ṣṣeḥ. Voilà. D'ailleurs, ma teḥwaǧem-ten s tmurt-agi n Lezzayer, ulac uɣilif, ad awen-ten-id-nefk baṭel. Seqsi wayeḍ. Seqsi wayeḍ. Ṣaḥ. Ṣaḥ. Fehmeɣ-ken-id, fehmeɣ-ken-id ɣef temsal-agi n les consulats, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, c'est vrai. Yiwen n lkonsula i yellan di tmurt-agi n Lezzayer, ibeɛd-awen, iṣḥab imesdurar, ur zmiren ara, neɣ ibeɛd-asen bac kan ad ruḥen ar lkonsula. Ihi, seg wass-a d tawet, neɣ seg uzekka d tawet, seg tmeddit-agi d tawet, ma ihwa-yawen, tuddar merra ad tent-nexdem yiwen n lkonsula. Meḥsub anda tella taddart ad tt-yaweḍ lkonsula, ma ihwa-yawen d ayen isehlen maḍi, ulac taddart ur nesɛi ara la boucherie, ihi nekkni ad s-nernu kan une petite annexe neɣ un petit bureau n lkonsula. Tefra? C'est bon? Asteqsi wayeḍ? Ulac. Asteqsi wayeḍ? Ɛebban Meẓyan, ajournaliste n Lwaṭan. Ah, Ɛebban Meẓyan. Keččini, c'est pas la peine akk ad d-testeqsiḍ. Iban ɣef Yaruc ara d-testeqsiḍ. Jmeɛ kan asteqsi-k ɣur-k, mačči. Wi k-yufka uqermud? Acuɣer ttazzalen wanzaren-ik? Acuɣer ttazzalen wanzaren-ik? Keččini tuklaleḍ tarṣaṣt gar wallen-ik. Ma d argaz ḍfer-iyi-d ar lkonsula. هذا البرنامج قدم لكم من طرف الراعي الرسمي محمد كمال آل البوشي. Ah, c'est de la bonne salle.